Pues chicos, ¿cómo está? Bueno, lavando esto ya. Aquí, gente, por ejemplo, aquí mismo va a centrifugar, pause o cause cool down, ya saben. Oh, yo había echado un poquito de detergente, pero cuando le eché empezó a centrifugar, pero ya. Ay, pero luego segundo. Ok, chicos, ya volvemos. Ahora sí te digo yo. Drenando. Y aquí va a parar. Y se llena, empieza a lavar otra vez. Gente, por un segundo fue.
sea, por un segundo después pensé que iba a seguir drenando y mira. No drenó tanto, mira. Ahora cuando prenda, empezará a lavar otra vez. Porque gente no drenó casi nada. Drenó un poquito, pero nada. Ya venimos. Bueno chicos, que avance esto, ya pasaron como no sé. Como vaya. ¿Ves? Drenó un poquito, drenó aquí. Va a lavar. ¿O no? Pues lo que veo no. Es una tontería que no se ve. Estas cositas, gente, esto. Está chino, no sirve. Nada. De lo general no sirve. Nada, esto. No sé. Esto aquí no sirve. Para que cierre, digo yo. Nada. Se echa más suavizador. No sé para qué es esto, pero dice que el líquido protein free, pero nada. Mira, no comienza a drenar también.
escucho un poquito a secadora, pero escucho un poquito a lavadora. Le queda fresco, no, pues, pensaba que se iba a tardar más, pero no se tardó, ¿no? Avisa. Yo lo moví. No. Espérate. Ok, más para que se llene, ya venimos. Ok, chicos, vamos un momentito. No. Venimos ahora, ya venimos. Ya estamos.
Ah, espérate. Yo volví. Disculpe, ay Dios mío. Con lo menos está avanzando un poquito, no sé. Así es como se avanza, no nada. Se escucha como si ahora estoy exprimiendo cuando hace ese ruido. Ya ustedes saben. Pesadito, mi gente, pero no sé. No se va a poder. Espérate. Vamos a hacerlo más fuerte. Vamos a ver si se puede. A ver, no se va a poder. Ok, vamos a hacer una cosa, chicos.
esta sí que es la más mejor. Nada. Dame un breakcito. Vamos a girar esto. Bueno chicos, este es el video de hoy, bye bye.